lansowała tyle przebojów Mirosław Breguła i Henryk Cich. Witamy, witamy serdecznie w naszym studiu. Powiedzcie proszę, co u Was słychać? Jakie jest tegoroczne lato? Czy dużo koncertujecie? Czy wydarzyło się coś ciekawego? Jak spędzacie lato? Pracowicie? Powiedziałbym tak, że lato miało być bardzo pracowite, ale ze względu między innymi na powódź, ale w sumie głównie, akurat mieliśmy trasę koncertową, która miała przebiegać przez województwo opolskie, wałbrzyskie, jeleniogórskie i wiele koncertów odpadło, ale z drugiej strony były inne propozycje, więc jest pracowite, choć nie bardzo pracowite. No ale... Tak, żywioł zwyciężył w tym momencie i wiadomo, że wszyscy mają swoje sprawy. Ale znakomicie się stało z drugiej strony, ponieważ ja po raz pierwszy od 8 lat, jak jestem człowiekiem żonatym, pojechałem na wczasy z żoną bez żadnego koncertu i to było coś pięknego. Niesamowite wydarzenie w życiu rodziny, rozumiem. Mam nadzieję, że żona mi wybaczy, że to powiedziałem. Co do naszych takich działań, to ten rok był bardzo owocny, ponieważ wydaliśmy już dziś, można powiedzieć, płytę pod tytułem Złote Przeboje. A no właśnie, ja już ją w tej chwili trzymam w ręku, może pokażmy. Ukaże się lada dzień. Płyta jest gotowa? Jest gotowa, ma pojawić się w sklepach, możecie Państwo jej szukać już od 15 sierpnia. Sierpnia, za tydzień? Dobrze, tak, liczymy w przyszły piątek, błyskawicznie. A co najważniejsze, to są tu obok piosenek, które na pewno wszyscy znamy, piosenki stare, bardzo stare, nawet Mr. Lennon. Mr. Lennon, widzę, daj mi wreszcie święty spokój, nie wiem, czy to miłość, tak, pewnie zmienić deszcz. Ale piosenki zupełnie stare, tak jak powiedziałem, Mr. Lennon, czy Blues na wpół do piątej rano, czy Wołanie przez ciszę będą w naprawdę innych wersjach, niż dotychczas przyzwyczailiśmy ludzi. Zaskakujących, zdziwiących. Może nie zaskakujących, troszkę inaczej spojrzeliśmy na te piosenki po tych paręnastu latach grania. To jest jeden nasz produkt w tym roku jakby wydany, ale tak, najważniejszą rzeczą, która się zdarzyła nam, to ponowne nagranie następnej znowu płyty pod tytułem Bahama Yellow. Co tam będzie na tej płycie, powiedzcie proszę. Jakiego typu klimaty, czy zostajecie w tych lirycznych, nastrojowych właśnie klimatach, jakie towarzyszą Wam od lat i chyba już nie rzucicie ich, tak? Nie, na pewno nie. Znaczy sam tytuł płyty Bahama Yellow jest, podejrzewam, troszeczkę kontrowersyjnym tytułem, ale ta płyta właśnie taka jest, taka naprawdę radosna. Owszem, są tam piosenki delikatne, ale tak szczerze mówiąc, te delikatne to są 3 albo 4. Reszta to są bardzo, bardzo takie radosne piosenki, co mnie naprawdę bardzo, bardzo cieszy. Ja na ostatniej płycie wiele takich osobistych rozważań miałem. Na tej płycie się troszeczkę tego wyzbyłem, aczkolwiek nie do końca. Jest to po prostu bardzo, no nie, spokojna nie, ale bardzo radosna płyta. Czy Bahama Yellow to jakiś taki letni, rozrywkowy kawałek? Tak, tytułowa tak, oczywiście. Tytułowa piosenka z tej płyty? Tytułowa piosenka z tej płyty i w ogóle moje wszystkie marzenia, jakiekolwiek się kiedykolwiek zdarzyły pod tytułem motoryzacja, to jest właśnie to. Bahama Yellow, taki piękny jakiś samochód, to już nie musi być garbus, z garbusa już się wyleczyłem. Ale coś takiego wspaniałego, w tym właśnie w kolorze, to byłoby coś pięknego. O tym ta piosenka między innymi jest. Rozumiem, ale tu jeszcze musimy mieć trochę cierpliwości. Kilka miesięcy na tę płytę Bahama Yellow trzeba poczekać do końca roku. Czyli przełom takim... października, listopada. Ale już za parę dni wyjdzie singiel promujący. Singiel. I już będziemy mieli szansę poczuć klimaty tej płyty. W zasadzie możemy się pochwalić, że już ta piosenka prezentuje do piosenki lata w radiu Katowice. My na naszej antenie jeszcze jej nie słyszeliśmy. No w Radiu nie. Katowice można słuchać kolejny letni przebój, ale w takim razie, czy jesteście w stanie uchylić rąbka tajemnicy i na przykład teraz trochę na żywo dla naszych widzów coś zaśpiewać, żeby poczuli klimat tamtej Oczywiście, płyty? Właśnie wziąłem gitarę specjalnie w związku z tym i ta właśnie piosenka tytułowa Bahama Yellow. No to proszę, w takim razie posłuchajmy i zaczynamy. Zobaczysz, będę miał super luz i dam mu gaz jak jeszcze nigdy nikt. Może być Bahama Yellow albo wściekły róż i byleś tylko była ze mną w nim. Schowany dach, by poczuć pełen czad, wiesz jak jest. Dziki wiatr wyrywa każdy głos. Będę ścigał się ze słońcem, nie przegoni mnie. I będę wrzeszczał, tak aż stracę głos.
może się zdarzyć, nie musi wciąż być źle. Lubię sobie pomarzyć czasem, być gdzieś obok, śpiewać basem. Jestem taki i już. Lubię czasem dać news. Wiem, że mogę to mieć. Lubię marzyć i cześć. Pomyśli ktoś, pomarzyć lubi gość, niezły świt. Bez stu przekrętów nie ma facet szans. Ale ja naprawdę wierzę, że się spełnią sny. I w to, że każdy kiedyś ma swój czas. Wszystko może się zdarzyć, nie musi wciąż być źle. Lubię sobie pomarzyć czasem, być gdzieś o.